Karbi Prime Time abirta along pen kadokave aphan tame kardom nangpajir-iklo. Tangte pini Karbi Prime Time abirta arju-ik tha. Thurnon Karbi, thurnon! Thurnon, thurnon! Karbi alongle jokchelang lapen Karbi atum mekri meklang avi aphi. Choche junje kachesong atum pen Thangthang niphai hini arni ke Karbi arani pu akemang pen hithi kulat ingkirdun lapji aphansi choningri. Pini niphai isi arni, arni kangsam porphai kethom malom pen Diphu ahithi arlo Lurulangso CTM Club along choche junje kachesong atum pen pherangke amei kepha. Pherangke amei kepha alamthe ke penap niphai hini arni ke Karbi arani lo. Lasi alanglitum pen kachiningri ke Karbi tangte Karbi pu ok ivi isivet lo. Lasi penap niphai hini arni abangke ning kangsam pen lake Karbi angthek pu kachibi ahut hithi kulat abangke ingkirdun asonte meparji pusi chiningri pon. Lapen hadak meipi along kevang kasiksak dokok mate katora dokok pulote birta pi pen joike avarsai tame piji pusi pini pherangke amei along than pon. Thihek pen alanglitum pen kethan pon angton alam le arju-ik lonang. Aphan itum ani chijong nangnelo lapen song pu abang ilitum chipathethe pen Karbi pu pen le chingrum lonang isi labangso arni abangke hotlo. Lasi labangso kachesong along, labangso kachetu along abangke nelitum ahin pen pini ladak penaplo, apotsi pini non apor lapen ningve an abangke ilitum kachesik mekji aphan abangke apor dolang apotsi East lapen West Karbi Anglong atok ano kedo a-Karbi an setame emethang ining akut chorot dura haladak adim aklong kachetokpetji aphan chiningri pado ponlo. Lasi komane atum aning oi tahai, komane a-political asong aphansi kelangrem, komane a-political party atum aphan kethakdunji pu halabang le nelitum abang ta kemang kali. Non labangso ove mi, ove kethurmi atum abangke akemang abangke emethang longle phelang jongsi avedet lote, longle phelang jongsi cherai kom thekthedetlo pute ilitum Karbi akhei abangke virdetji, halabangso kachinta, halabangso kamatha kesung pensi pini labangso kengkam nangkachijor. Lasi nelitum ahin pen kachiningri abangke penap apor abangke anuttin a-Karbi, ne Karbi, ne ta Karbi pu kachimatha pen le hadak abangke kedunpet kachetokpetji aphansi chiningri padolo. Lapen isi abangke penap akenangsot abangke, akebon abangke lake chiningridunlo, ingkirtak pen abangsi Karbi Anglong abangke penap abangke penap isi arni abangke asap chelang lonang abangsi chiningri pado ponlo. La. Lasi apor abangke adap porphai pho pen, adap porphai pho an. Latum aphan langpro pen le klem nang, kule kejong dam kali, kipu dam kali, man pen kepi pen, ilitum ta leadership abangke. Man me pusi, alangtum det keklem nangji kali. Na alangtum bidi suri keme nangpidun nangji adim, non ke hala, ilitum aphan jakong nangpi nangji, bidi nangpi nangji adim abangsi, ilitum aphan nangberong. Karbi Anglong politician atum, political party abangke. Lasi ilitum chiroktok lonang, ove kethurmi atum an abangke nong epeng lonang, chisong lonang, ilitum akhei abang cheraikom lonang, ilitum longle phelang abangke cheraikom thep lonang pu abangsi neli chiningri kangtung. Lahelo. Ilitum ahin abangke pu abangke lalo, athe rat kachingrum ason penap, kedamtang setame suluk sudak atum mon ta dokok apotsi ingsamjin pen, ingsamjin pen kechunji aphan, nangtum bonvek tu pule nelitum kipu dam abang ta kali. Along along kedam pensi nelitum kether kehap pensi nangbon nangji pu aphan kali. Setame rat thut pak arong rat kachesong along komane akamatha komane abangke pu par kali ladak nangkedun pen, pine kecho kejun Raki Ramphong atum pine chesik chedang kethera pine detna pu kamatha lahai kadokave kamatha pensi arnisi abangke man peng pen. Lasi kadabi kali nelitum. Kadabi kali. Ta kachiningri. Arnisi abangke emethang Karbi aphan kachipathe pen le ilitum methang methang le chingkir lonang, nelitum le nangpu le ingkirvek nangji pu aphan kali, setame ingsamjin pen labangso Karbi arni abangke pichun nang, kachingri chepaklang nang pu abangsi kachiningri pado. Si alongle ave tanglo, ili sakor man tanglo. Komantulo kethurpo, komantulo me keprangpo. Kevirlo, kevirpo, thurnon Karbi, thurnon. Teron arong along ta mesen pen Karbi Sengkan Kimi ketalon pon. Lakha 26 Duarbagori MAC constituency kaparlo, Kekang adong Toko Teron arong along ta mesen pen Karbi Sengkan Kimi ketalon pon abirta nelitum pherangke Rangsina Bey pen birta nangpale. Karbi akhei ta khei kangthim binong hako pen ta Thangthang achiklo ke Karbi akhei atum ke ritlang pusi hokponlo. Inglong adang an kelangdam achiklo si hokponlo. Lason thakthaksi ladak kekang adong Toko Teron anparta Gobin Teron pen japon linsi Thangthang niphai isi arni pachetondunsi Karbi Sengkan Kimi Ketalon ajaimek dengpon. 2026 palang uli penang an pen ke ningkan 15 an lialo nelitum dak lapu kapalon pon. Lapen nelitum laso ningkan 15 puchot talilang nelitum labangso apirthe dotik arnam bitik abangke lapusi aningkan same nelitum lapusi palon pon bompo dak arong pen. Mane 2026 mane lapenang Karbi mane phisar phusar adin pen tame lapusi Thangthang ke Karbi atum ke ningkan kimi pulo. Lapusi ningkan kimi kapalondun. Same nelitum same kapalondun thek kadokave akesar lapen sarpi atum same lapu arni nangkepidun kadokave kachingrum pen lapu aning arong nangchipidun pen same nelitum ahin pen same akesar sarpi atum same choropiklo. Pini ladak nelitum kachingrum along ardi nangpidun la kadokave kachetong arong arong pen nangchetongdun akorte angjir atum an sitame do, latum an sitame akru piparpiklo. Lasi nelitum aningkanvang sitame lapusonsi Karbi ningkan kimi la Thangthang tarik 1 arni nelitum lapusonsi mumar atum pen, nimarli atum pen kelun kekan la kadokave nelitum aning arong kachipi. Aningkanvang pen ning arong kachipi pen anpar penang ning arong muchot athema nelitum aningkan dopiklo, ketalon ke dak alom ke nelitum henlo ketalon chenglo Toko Teron arongsi. Lapen aphisi kadokave atum sitame nangkethek unlong pen keklem labangso akam ke. Sitame nelitum la kedamtang an hedi nelitum arong amen chelongle. Sitame penang abangke nelitum la rong amen sitame nelitum kachelong apot ning arong parpiklo. Bangso along kelun kekan pen danglok rong ro pathu lahai sitame padopon pusi mesen me-et pen pachunpon. Lokhimon aron kekroi arat atum aningkanvang tame Lokhimon karcho ketalon asai dengponbom vangbom asonsi penang lethot ta Diphu rongsopi angkang Diphu Inglong Chingri Lokhimon dovan along ta kevangji 68 angdeng Lokhimon karcho ketalon mesen me-et pen ketalondun long pemeji aphan pura kekim kerang alir alon kipi lapen kepangthir asai tame dengponbomlo. Lokhimon amen chohangver nang ilitum, Lokhimon aphan archuver nang ilitum. Lasonsi Karbi Anglong alongri mate North East along kedo Karbi atum pen chenglok Lokhimon aron kekroi arat adovan tin aphan tame kevangji ingdeng 68 Lokhimon karcho ketalon 2026 apharman mesen me-et pen ketalondun thekji ahirjume Diphu Inglong Chingri Lokhimon dovan riso ejang sarpi sarpo atum pen tame chepajirpon. Lapen son thakthaksi Diphu Inglong Chingri Lokhimon dovan along tame mephun me-et pen ketalondun thekji aphan Arnam along ahirjume nanghangpidun hurtha puta Lokhimon adhorom kekroi rat sai klembang Ronjit Teron pen choningriponthu. Tangte pini Karbi Prime Time abirta abangke kangton-iklo, kadokave tame dome thakme, kurvangthu.